Pathen mitvetna deilou umtah tah in hinkho kana mangdoh in, Pathen mitvetna kidah umtah, acha ti dang kilom talou. Tuni jan phat in video ana sem kit u hitin. Amasapen in avel a video sem thei kit dinga Pathen in damna phat pha, phat hoitah, phat kitup tah eipeh kit tah jeh uvin, amasapen in hitobang phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um hen lang. Chutah le anina a, tuni chan geiya eihin support jinga, ngailutna neitah a eihin tosot jing, eihin support jing ka ngailut viewers ho le subscriber ho nahiuvin, chutah le leiset calling liang ngailut ka nam mite ho jouse nabonchauvin ka ngailut nau le ka janau salam kahin bol kit e. Tuni jan phat na hi video ihin sem ding u chu imadang hipoi. Ilennau vannoi leiset boi hen lang, hahsatna jat chom chom toh jong leu hen, Pathen in damna phat pha eipeuvin, ichennau leiset hi, ileiset hinkho abei tokah hi aboi ding mong ahi. Thina le manna jong um ding, hahsatna jat chom chom jong um ding, lungsetna le khoisetna jong tamtah um ding, puldona, lhilonna, kana kiti ho mang lou ding ahi. Hiche leiset idam lai niu phat chomcha inei sung uva hi. Ahin, hitobang vannoi amun mun a gal le tol nei u hitin, amun mun a thina le manna toh jing jong leu hen, Pathen in phat pha eipeh nalai uvin, tuni jan phat na in, ihin sei diu chu adang ahipon. Ina bol khah lou, tah le hitobang thil ho hi ihin sei khah lou. Bol dinga ilungthim sung uva ina gel jing u, phat na kilem chang lou jeh a ina bol thei lou. Chu tuni jan phat na hi Pathen in phat kitup tah damna phat pha eipeh nau ding lhon a, keima masanga ka hinkho mandan ho le ka hinkho thusim, ka testimony ti tang, testimony ho hi kahin sei ding ahin, hijeh chun leiset calling liang ngailut ka nam mite ho nahiuvin, ka ngailut umtah viewers le subscriber ho nahiuvin, chutah le ka chenkhompi, ka insung mi, ka ji ka cha, ka nu ka pa, ka u ka nao asah lhanga, chutah le ka chenkhompi khosung le veng sung, ngailut umtah khosung mite ho nahiuvin, leiset calling liang um ka nam mite ho jouse, phatecha atah na pat achaina chan gei lunglut tah a ana ngaicheh dingin Pakai minin kitem kit uve. Amasapen in hitobang testimony ho sei thei dinga Pathen in damna phat pha, athi ding sa tuni chan geiya phat pha eipeh a, hitobang thupha, vannoi mi Christa thisan jal a thim kachan khompi ho, nangho jouse masanga ka testimony ho sei thei dinga phat hoitah, phat phatah kamu kit thei ho kangaito teng chule kipah lou thei kahipon. Avel vel in Pathen thangvah uve. Ipi hile, hiche ka testimony hi kahin sei masangin Bible chang kahin sim ding ahin, chutah le taona khat jong kahin man ding ahi. Hichun video hi apatna pat achaina chan gei lunglut tah a ngaicheh dingin kitem uvin, amasapen in Pathen thu a ilut ding tah jeh uvin, taona chomcha khat ana nei ute. Kakipah uve, Hepa. Kalennau vannoi hi boi henlang, hahsatna jat chom chom in eihen henlang, eibom jing henlang hijongle, nachate ho neilungsetna kidang tah nangman neichan uvin Pakai. Tuni jan phat na jong Pakai, vannoi mi kasopi ka u kanao ho jouse, jah ding le ngai dinga mu dinga nahinna thuphate ho, chutah le kahinkho chesa a neipui dante ho Pakai, nangma dalha a, nangma kajamsan a, na angsung kahin bel a, nangma kona chang thu neijahsah te ho hin phongdoh ding kahin. Eima imacha umpoi, Hepa, nangman lungthim chihna nangman neipen lang, seitheina lungthim nangman neipen lang, kaseidoh thucheng te ho, kahin phondoh thucheng te ho hi aja ho jouse aja dinga kilom, kasopi u kanao leiset kol ning lia um, nangma tahsan chate ho jouse, nangma lhagao hinkho a kalse bena le nangma lhagao lama vahmang ho na angsunga hung kile theina lungthim anei thei diuva, phatthei neibohpeh a, nachai keimau neihin dinpeh a, nathu kahin simphong dingte ho jouse jong nangman phatthei neibohpeh in lang, kapatna patna kachai chan geiyin nangman nalhagaovin neivop jingin lang, neiumpi jingin lang, neidalhah jeng in tia, eihuhhingpu Jesu Christa mina kahin tao uve. Amen. Bible chang khat nasim u hitin. Isaiah bung 38 na hi nasim u hitin, chang 10 a pat hin simsuh inge kati. Hinkho hoilaiya noimi gam jona hin namu kit lou din kakigel e. Hiche vannoi mihem gam a hi Pakai mu kit lou le mihing mu kit lou din kana gel e. Kahinkho beiya kichaisa ponbuh kijil lha tabang, pon khonban kiat tan tabang, Pathen in kahinkho asuhbei danin kana gel tai. Chang 13 na chun, jan khovah vah in natthoh lalin kapengin, sakeijin kagu kachang achi ngem abangin, Pathen in kahinkho asuhbei danin kana gel tai. Ka ogin jong atheuvin agingdoh tapon, vahui mauvin kamauve, vanlam kavetvet nan kamit akhamin, O Pakai, gimhesoh hijat a hin neihuhdoh in. Ipi kasei thei ding ham, Pakai? Bol ahi, kalung na behseh in ka imu thei pon, Vo Pakai, kahinkho hi nang din bou mang nange, neidamsah in, neicho hingin, kagimna hi chamnan kile hen, gimhesoh natna konin neihuhhing tan, kachonset jouse jong nangin nangaidam soh tai. Noimi gama mithi hon la navahchoi thei pontin, mithi hon jong nakisonpi thei ponte. Ken kavahchoi thei banga navahchoi thei a, mihing bou ahi. Pu le pa ten atu achateu jah a nangma kitah ji thusim asei sei ui, O Pakai, nangin neidamsah tai. Sem jong saiyin navahchoi la sa vinge. Kahin laidam sungin nahuh in a navahchoi la sa vinge. Pathen thu isimnau ibonchauva ding Pathen in phatthei boh piu hen lang. Tuni jan phat na hin sopite ho, keima Henminthang Khongsai, masanga kamin Henminthang Khongsai chu athi ahitan. Tua namasanga namu pau hi athahpa, Pathen semsa, Pathen in athisan a achohdoh pa Henminthang athahpa chu tuni jan phat na hin nangho masanga hi hung houlim ding kahin. Hijeh chun Pathen in mihemte apui dan hi sopite ho ingaito a hile kidang alom lom e. Pathen mi ngailutna, Pathen mi hepina ho hi mihem in ihepha ji pouvin, mihem in isumil jiuvin. Pathen angsunga kona jammang dingin ikigo jiuvin, Pathen angsunga kona vahmang dingin ihinkho hoilai ho hi ina phaldoh jiuvin. Hitobang chun kei jong hi phat sotpi hi vannoi nopsahna hinkho kana mangin, vannoi nopsahna hinkho kana mangin, leiset nopsahna jouse, leiset nopsahna tincheng mangin hinkho, kahinkho pumpi Pathen in eipeh tahsa tobang kikimkei hi ama kin a kimangcha louvin, keima ngaidan le keima lunglhaina, keima kipana lam joh hinkho kana mang tan ahi. Hitobanga hinkho kaman lai chun sopite ho, kahinkho hi kipah thei pon. Pathen thu min ijat in sei henlang hijongle kala thei tapon, kangai thei tapon. Insung maicham a kaji kacha kanu kapan ijat in Pathen thu eitilkhou henlang, hou insunga min Pathen thu ijat eiseipeh jongle kangai thei tapon. Satan in nasatah hin eina mangcha. Tuhin jong mi atamjo ipi hung soh ding ham, phat chomkhat jou le angai ngai hung hita ta, ti hi mihem atamjo lunggel hi. Ahivang hin ken chalang chu kaboipi pon. Pathen in eingailutna u cheng ho hi jui jing ding ahi. Hung kitem jing kahin. Hitobang vannoi nopsahna hi ho kaman laitah chun mang kidang tahtah jong kanei jin. Mang gimnei tahtah jong kanei. Pathen in eikouna, kamang kisana Pathen in eikouna u cheng ho vei ni vei thum hi nasatah a Pathen in kamang a eina kou hi. Kum 10, kum 7, kum 8, kum 10 val jen. Kaji kacha umna lam hephalou, kanu kapa umna lam hephalou. Ka insung mi kikah umna lam hephalou. Pathen thu hoiya um ham ti jong hephalou. Pathen vahchoi ding jong hephalou. Bible sim ding jong ilungthim a kigel phalou kha mai kho kana man lai chun. Pathen in kalungthim sunga hin nasatah in thu hin seipeh. Pathen in mihemte angailut dan, alungset dan hi, kasopite ho. Pathen in alim le amel poa asem leiset mihem nang le kei hi tahsa a mangthah dingin, tahsa a thi den dingin eidei pouve ti hi kichen tah in, keima hinkhoa hi kakimudoh in, nanghon jong namudoh soh kei diu ahin hi. Hichun koitobang kahinkho man dan ana helou hon hiche kasei a kona hin nahin het diu ahin. Ahesa hon jong hiche ka testimony kahin seina a kona hi nana kitilkhou be cheh cheh na diuvin phatechan ana ngai u hitin, hichun ju le sa a kahung kibol in, tua le kham le thei jat chom chom in kahung kibol in, insunga jong iji ichan ihung vailhun ding kiche kei a hinkho mang. Inu ipan jong kachapa hi itobang in ahung vailhung dem ti hi lunggim le lungthim puma kiche kei uva hinkho mang. Hichan geiya chu hinkho ana kimang. Kahinkho kaman tal deh nunga Pathen in athi ding sa tua hi nom masanga hitobang thu seidoh thei dinga damna phat phat eipeh nalai te ho hi, nang le kei hat vang hilou hi, nang le kei bol thei vang hilou, nang le kei chih vang hilou, nang le kei seithet man vang hilou hi, sopite ho. Pathen mi ngailutna hi kidang hi. Thilsem jouse lah a angailut pen a eisem, manlu pen a asem nang le kei, alim le amel poa eisem nang le kei bou hi. Hijeh hin nasatah a hitobang a vannoi masang hinkho kana man laitah in jong, ka insung mi kaji kacha taona le lhilonna kana chang ho ngainom lou khop a hinkho ana kiman lai chun, ka leiset hinkho hi ana bei tale, tua hi hoilai mun a ka um dem, hoilai mun kache dem ham, kachena ding Juda mun hi thina kulpi chu kei a dinga gotsa ahi. Khatvei na katong in kanatoh a kon gimtah in kahung in, ale, ga neo a hi kahung lhai. Ka bag ngang ju tamtah kahin kipoh nalai. Kachanu hi asen lai. Kaloinu toh ga neo a kapoh. Portion khat toh kitah toh. Hiche chu, hiche a chu athi ding kei tai. Pathen in kei chonset jeh a kaji kacha ka insung mi ahinkho man ding, ahinkho bei ding chu adei lou. Kaji kacha ima tipon. Pathen kadalhah a, Pathen kajansan vang chu Pathen in kachapa hi ka angsunga hung kile tei hen tai, kahinkho eikoipeh nalai. Hitobang accident nasatah tah katoh vang a hi tuni chan gei hing nalai kahi. Tuni phat na nahou masanga hi thusei ding jong kahi talou. Tuni phat na nahou masanga hi Bible sim phung ding jong kahi talou. Tuni phat na nahou masanga vahchoi la sa ding jong kahi talou. Ajeh chu kahinkho man dan ho kavetna, kanungvetna, kangaito ahile, hitobanga thusei ding le hitobanga hi Pakai vahchoi la sa ding, hitobanga hi Pathen thu simphong thei, simphong dinga hi kilom lou beh kahi. Hijongle Pathen in mi chonsete angailui ti kichen tah in imu uve. Hiche phat lai hitobang hi kaman lai tah kahinkho na bei tale tua hi. Kaji kachang lungmong lou ding hi. Kanu kapa lungmong lou ding. Ku kanao kasopi kanao lungmong lou ding hi. Ahin Pathen jal in tuni chan gei Pathen in damna eipen. Pathen eikou na cheng ho. Kajah vanga jalou va kisah a. Kana ngai vanga ja, ngailou banga ho kana man lai ho. Tuni nikho hin Pathen in eikou na chang hi nasatah in kaja in. Pathen thilgot dan kidang tah khat. Christa lhagao lama eingailu. Kanu kapa kaji kachang eingailu nai. Ahin kasopi ku kanao eingailu nai. Vannoi nopsahna hinkho kaman lai, jumun sumun a hinkho kaman lai, jingkah sun lama kham meng phel phol hinkho kaman lai. Kei a dingin kasopi khat men ma chu. Tuhin pastor hung hitan, pa Hemi, pastor Hemi tham hin. Ama hin nasatah in eitilkhou in khatvei jong hi meng phel a hi, home crusade nga kou. Kakou vanga chu, Pathen thu ijat nei seipeh vang kalungthim sunga hi lut lou be. Ajeh chu kakou vanga chu, second khat jukham maimai a lungkiset maimai chu ana kikou kha. Pathen thu gil tah tah eiseipeh vanga chu kalungthim sunga Pathen thu kiti hi lut thei lou. Satan in nasatah kalungthim amanchah lai tah. Ahin ahung kichai tan. Hiche ahin chai jou vang chun angai ngai kahi kit. Ahin ama hin eigel khoh kit. Amaho kikhopna hin, amaho hoina hin, crusade kanei diu hi, nilhah lang khat hi, kache phei le a in mai uva khun, speaker detail toh ana tou in, in kou in. Pai na che got ham atin, lang ka phah got he katin. Kei jong cha chu ju don dinga che kahin. Ahile in kou phat chun kaning kei talin na houlim chu. Ngai ngai le khojing kit ding ahi jeh chun. Hinge nge katin. Camp kabol diu hin nahung jao teitei ding ahi tin. Thangcha kakou e, kei jong. Hinge, ti kei nante, kati le. Nahung jao teitei ding ahi, tin. Nasatah in eikou e, kei jong. Ju kadon meng phel a, bu kaneh a, kakigotna Bible hi chai a, kanu kapa toh kacheu. Kain kou a kacheu. Meng phel a, hun sung kalut in. Ahile, chua chun kahung jao tan. Ni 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 thum sung kahung kikhom uve. Ahile, hiche crusade na hin, phatecha kanu kapa ka insung min maicham eisempeh in. Apatna apatna ajona chan gei kahung jao. Boi lou hel in. Crusade nung camp ahung kichai tan. Hichea hin nasatah in kalungthim ahin tongkhan. Oi Pu Thangchan, aju don thu ahin sei in, a testimony thu ahin sei ahile, kahinkho man dan toh akikheh na ding imacha umpoi. Kahinkho kaman tal le nunga tua hin kithah pat kahin, Pathen lungsetna jal a, Pathen in evangelist Oi Pu Thangchan ahin mangchan, chutah le Pastor Hemingthang ahin mangchan, amaho jal in tah le, ka insung mite tao lhiluna le, ka ano chem ho Pathen in eisanpeh in. Hijeh hin, tuni phat chan geiya hi, Pathen in athi dingsa damna eipeh a, ka insung mite toh tua hi, kipah le thanom tah a hinkho manga, kaji jong lungmong tan, kanu jong lungmong tan, kapa jong lungmong tan. Kapa hi, heart attack ahin, Pathen in damna pe tan tin. Kapa hi lungchang nat vei ahin. Ahin hena sasa in. Kanu kapa lungnatna ding. Kanu kapa kana ding le lhiluna ding. Kana bolpeh jingin, kaji kacha kana ding hinkho kana mang. Pathen mitvetna deilou umtah tah hinkho kana mangdoh in. Pathen mitvetna kidah umtah, acha ti dang kilom talou. Kanu kapa dinga jong, mi lah a kachapa ahi ti dinga jong kilom talou, melse tah, kaji a dinga jong ama kaji ahi ti ngam khop lou, hoi hinkho tal deh a kana mang. Ahin, Pathen in michonsete angailui, michonsete alhagao mah thah ding adeipoi. Khatvei le kachanu kachapa hi ka-angsung hung kile tei kit ding ahi, tia phat eipeh u ahi. Hijeh a hi kasopite ho, Pathen in phat kijen pet eipeh u ahi. Tu hi nang le kei dinga eijot phat ahitai. Avai gei masanga hi vannoi nopsahna ho jouse dalha a, Pathen angsung bel phat ahitai. Hijeh chun kahinkho thusim, ka testimony ajapha jousen, mipa kachan khompi jouse nahiuvin, khangdong kachan khompi jouse nahiuvin. Kahinkho a kon hin kitilkhou un lang, na insunga nanu napa kana hinkho naman nalai ding ham? Nanu napa lhilonna a hinkho naman nalai ding ham? Khangdong sim lai le khasim, tua le sum le pai ho la mun chom gam chom a vaikona anu apa dalha ho jong phatecha kigel u hitin, tua le themjilna nei a, a insung mi anu apa dalha a, mun chom gam chom a lekha sim a vaikona phatecha kigel u hitin. Vannoi nopsahna hinkho man ding kiti hi Pathen in eideisah lou pen tah u ahi. Tua le inu ipan jong eideipeh pouvin, ji nei nahile, naji nachan jong nadeipeh lou beh ding ahi. Nadeipeh lou ahi. Hijeh chun, sopite ho, leiset kolning le banam mite ho jouse, kakhangdong chan khompi ho, tua le mipa kachan khompi ho jouse, tuni nikho a hin nang jong itobang hinkho naman am? Ahile kei tobang a chu hinkho hita chu vannoi nopsahna hinkho naman am? Amang jong tampi namu uve. Amang nalang tampi namu uve. Hijeh chun, nahinkho Pathen in, hinkho idam lai niu phat chomcha eipeh sung uva hin, hitobang chonchat beina ho chu dalha u hitin, hitobang ju le sa kingolsahna ho, tua le khamna thei jat chom chom kingolsahna ho chu dalha u hitin, pailha u hitin, inu ipa lhilonna, inu ipa kana, inu ipa taona chang ho hi jah ding ngaito u hitin, nu le pa kana khangdong, nu le pa kana chanu chapa hitalou ding, nu le pa kipana chanu chapa, ji le cha kipana, ji pha, pa pha hitei ding gou hite. Vannoi nopsahna hinkho man anom anom ahi sopite ho. Ahivanga eima hinkho nop lheh vanga chu, insunga ichenkhompi inu ipa iji icha dinga ning kital um pen tah le genthei um pen tah khat chu ahi. Ijat in insung min maicham eisempeh henlang, khut beng henlang, Pakai vahchoi la song la, eima ilungthim sunga um talou. Hijeh chun kachenkhompi ho sunga nungah gollhang ho nahiuvin, khangdong chankhompi ho nahiuvin, chutah le mipa kachankhompi ho, ngailut umtah mipa kachankhompi ho jousen idinmun kivet cheh u hitin. Pathen in chonse ho angailui. Pathen in angsunga hung kile kit dingin eikou jing uve. Hijeh a chu ipu Jonah Pathen in Nineveh khopi a asol a, ahinna thu lhangset dinga asol a chun Jonah kipatdoh in achen ahin, Pakaiyin atepina mun jon talouvin, mun chom khat a akihei mang tai. Tarshish lam a akihei lut in, akihei mang in, ahin atouna kong chu Pathen in huipi gopi ahin kithosah kit in. Kong sunga pat in twikhanglen sunga alehlut in, twikhanglen a pat in ngapi oi sunga ahung, ngapi oi sunga kon in twipi pam a ngapi in ahin luhdoh kit in. Hichan Jonah kithah pat kit in Nineveh khopi ajon kit in. Hijeh chun ihinkho hi, kahinkho chesa kangaito ahile, twi tonoi lampi a hi kana um. Ahivanga ken kana kihetdoh lou. Ahivang Pathen in eikouna chan kajah a chun, kalhuhna a pat chun kahung kipandoh kit in, kadingdoh kit in, tuhin gentheina jat chom chom tampi kamasanga um. Christa hinna nanei nikho a pat na hinna ngai dinga lhepna kipan e ti nasuhmil lou beh diu ahi. Lhepna chu ipi kipan ham? Na insung mi, naji nacha, na u nanao, nanu napa, nasopi, amaho a kona lhepna hung kipan ding ahi. Hijeh a hiche lhepna ho chu jona dinga chu nang le kei thahatna neilou. Pathen thahatna vanga, taona vanga hitobang lhepna ho chu ijo tei ding ahi. Idam lai niu phat chomcha nei sung uva hin sopite ho, Pakai lungdei chu ipi ham ti hol u hitin, Pathen lungdei chu ipi ham ti hol u hitin, hichun Pathen in Van katouna hin leiset kakeng to ngapna ahi. Van a pat in leiset mihem te ho kahin ven. Apha abolpeh nung kamun, ase abolpeh nung kamu ati le, Pathen a kona jambang ding hi koimacha kimlou ahi, sopite ho. Ijat in Pathen a konin jambang gon lang, Pathen a konin kisel goi jongle chun, Pathen a kona jambang ding, jambang thei koimacha kimlou. Ajeh chu Pathen in phatseh a ivet jing u ahi. Van katouna hin leiset kakeng to ngapna ahi. Van a konin leiset mihem te kahin ven, apha abolpeh nung kamun, ase abolpeh nung kahe ati le, Pathen a kona jambang thei koimacha kimlou ahi ti hi tuni jan phat na isei doh nom e. Hijeh chun keima testimony a kona chu mihem tampi hi kisem phatna le kisem thahna nanei tei diu katahsan in. Hijeh a hi kei hi atal le asa tua hi Pathen jal a nangho masanga hung dinga, nangho masanga hitobang thu kahin sei thei. Koi tobang, kei tobanga hinkho ana manga, aji acha nu apa don louva, insung mi nu le pa ji le chan ataona, akana cheng ho don pha louva, houin jon nom louva hinkho mang nalai nom uva ahile, keima kahinkho thusim, ka testimony kaseina a kona hin, Pathen in nalungthim sung uva kikhelna lungthim nahin peu hen lang, masanga vannoi nopsahna hinkho naman ho jouse u hi, kei a kon hin kitilkhouna nei uvin lang, khangdong a gollhang ho, khamna thei a kingolsah hi akanna poi. Hijeh a chu khamna thei a lop chu miching ahipoi ti hi. Min tulai vannoi hin khamna thei jat chom chom, khangdong, nungah gollhang khangdong puimang thei tamtah um tan, nungah gollhang tilou, nupi upa puimang thei jong khamna thei jat chom chom um tan, khamna thei tilou a jong phone maimai jeh a nupi upa puimang thei jat chom chom um tan, nungah gollhang puimang, lhagao kona puimang thei thil hi jat chom chom gam ahitai. Hijeh a hi tulai thilsoh jouse a kona ipi ti kiven ding ham ti chu nang le kei lungthim sung kigel ngai ahi. Pathen tilou lamdang umlou hi leiset a hi. La sempan Christa tailou lamdang umlou ati khu. Christa tailou hi lamdang umlou hi. Tonsot songpi Christa. Kei a dang katonsot songpi chu Christa ahi ti hi ikigel cheh diuvin kadei in. Pakai bou chu ingailu pen ahi. Hijeh chun natouna muna nangai a ahile phaten kigel in lang, nalupna muna nangai a navet a ahile phaten kigel in lang, nadinna muna navet a ahile phaten kigel in lang, sopite ho. Kahinkho abei ding sa, athi ding sa, leivui suh ding sa, leikhan aneh mang ding sa hi Pathen jal a tua hi katahsan ima tilou, kati bang kikim kei nalai. Pathen mi ngailutna hi kidang hi. Hitobang chan bou nungchan kit ding kana kigel phah lou hite. Kahinkho man ho, kanungbat ngai hi. Ahin Pathen jal in, Pathen in ka insung mi, kanu kapa, kana le lhilunna, taona chengte ho, kaji kacha, kanu kapa taona chengte ho, ku kanao taona chengte ho asangin, tuni nikhon Pathen phatna ho, Pathen loupi kiphonna katahsa chun imu soh kei tauvin. Tiho jouse a Pathen hi thangvah uve. Thangvah dia lom, vahchoi dia lom chu Pakai bou ahi, sopite ho. Nang le kei in leiset in bol thei imacha inei poi. Nachih jeh in jong kisong hih in, nahat jeh in jong kisong hih in, nasei thei jeh in jong kisong hih in, nahaosat jeh in jong kisong hih in. Khatvei le nasei theina hung mang ding. Khatvei le nachihna hung mang ding ahi. Khatvei le nabol theina hung mang ding. Khatvei le natoh theina hung mang ding. Khatvei le nahaosatna hung mang nalai ding. Ajeh chu hiche leiset a eihon pohdoh ding imacha inei pouve. Idam lai niu phat chomcha inei sung uva ipi ham thupi pen chu lhagao hinkho ahi. Lhagao hinkho kisemtup ma, ithi jongle thi, lungmong tah a thi ding. Christa a thi lungmonna nei ngai ahi. Koi le thi lungmonna nei nailou mihem chun alungthim sung kipana jong anei pon. Abol atoh jong kipana jong anei poi. Hijeh in Christa a thi lungmonna, pengthahna dihtah nei ngai. Pengthah louvin koimacha vangam lut lou ding. Seithem vanga vangam lut ding koimacha umlou ahi. Tohphat vanga vangam lut ding koimacha umlou ahi. Seithem a vangam lut ding koimacha umlou ahi. Nachih vanga vangam lut ding koimacha umlou ahi. Hijeh a hi Pathen in itobang mi adei ham? Pathen in adei chu mi kineosah mi adei ahi. Pakai chonse kahi, tunin na angsung kahin del e. Tunin na vannoi nopsahna jouse dalhan na angsung kahin del e Pakai. Neisang in tile Pakai in eisansah ahi. Pakai Pathen in eisansah ahi. Pakai Pathen in eilamtosah ahi. Hijeh chun vannoi nopsahna hinkho mang nalai in le, natouna muna konin dingdoh in lang, kipatdoh in lang, Pakai hin jon. Pakai Pathen in eikona ochang ho hi kijahmosah pou te sopite ho. Ajole vaigei khau hite, vaigei kha leu hen ikisih diu ahi. Nakisih masangin Pathen in nakona chang ho hi jan lang, nachonset ho jouse dalhan lang, nathilse bol dalhan lang, Pathen lungdei lou hinkho naman ho jouse dalhan lang, insunga jinei jinei nahile, naji nacha lunglhai louna hinkho naman ho jouse pailhan lang, nanu napa lunglhai louna hinkho naman ho jouse pailhan lang, Pathen lungdei lam chu ipi ham ti ho phat ahitai. Hijeh hin sopite ho, idam lai niu phat chomcha veivah ding ahitai tia la simpan giltah a isah piu. Idam lai ni phat chomcha hi veivah ding ahitai. Sopi kingaiton phatna um tapoi. Nalungheijun vangam ahung naitai. Phat aboi tai, phat abei tai sopite ho. Idam lai ni phat chomcha nei sung le Pakai hin jon ute. Hosea bung 6. Hung uvin Pakai henga kile kit taute, ti khu. Pakaiyin michonse ho angailu. Pakaiyin nang le kei eingailu. Pakaiyin nang le kei lhagao ma thah ding adeipon. Hijeh hin sopite ho, idam lai niu phat chomcha nei sung le hin Pakai kouna ochang chu ipi ham ti ngaito hitin. Pakai in eikouna ochang ana asah man koi pou hite. Nalungheijun vangam ahung naitai. Nalungheijun vangam ahung naitai. Phat aboi tai, phat abei tai. Lungsetna khang alem jinge. I Pakai chu hung loi jinte. Nalungheijun vangam ahung naitai. Nathi nikho chu nanga dinga mi jouse kichaina nikho hiding ahitai. Nabol theina kichaina nikho, nahaosatna kichaina nikho, namelhoina kichaina nikho, nachihna kichaina nikho, ima jouse kichaina nikho ahitai. Leiset na hin nei le gou ijat lemdoh inlang, leiset na hin sum le pai ijat nei lang le chun, nathi tengle kathi tengle ipoh ding khatcha umpon ahi. Idalhah, abona idalhah soh kei ding ahi. Hijeh chun idam lai niu phat chomcha nei sung uva hin kasopite ho, kingaito hi gel u hite. Kahinkho man hi eisempa, ka Pakaipa ka Pathen lunglhaina hinam, tole kachenkhompi kanu kapa kaji kacha lunglhaina hinam ti kikhol soh kei u hite. Lunggil tah in kigel u hite. Ichonna kivetchil u hitin, Pakai hin jot phat ahitai. Tala bung 3 chang 40, 41. Ichonna kivetchil u hitin, Pakai hin jon kit taute. Vana um Pathen henga lungkot hongin taute. Ichonna kivetchil u hite. Tuna hi itobanga nachonna, itobang dinmuna nadin a, nachonna nakivetchil hinam, nachon namlhah, nakimanchah, nakisinsahna ho chu Pakai Pathen lungdei toh kitoh momo hinam sopite ho, kingaito u hite. Hijeh a chu Kala bung 3 chang 40, 41 na chu, ichonna kivetchil u hitin, Pakai hin jon kit taute. Vana um Pathen henga lungkot hongin taute, ti sumil pou hite. Hijeh chun chonset lungkhel u hitin, ithilse bol pailhau hitin, ithilse gel ho jouseu dalhau hitin, Pakai hin jon kit tau hite tuni jan phat in. Sopite ho, Pathen mi ngailutna kidang e, Pathen mi hepina kidang e, Pathen mi kou, Pathen kouna chang ho aloupi e, ti hi tuni jan phat na kahin seidoh nom ahin. Hijeh chun, leiset kol ning lam ngailu ka nam mite ho jouse, tuni jan phat na, Pathen in phat hoitah phat pha eipeh nau lhon a, ka testimony phatchomcha seithei lou tah hijongle, Pathen in eihin phondohsah ho, thuchang ho hi ajapha jouse, lhagao lama kisemphatna nei utin, tahsa lama kisemphatna nei utin, vannoi nopsahna hinkho mang nalai hon jong pailha utin, itouna muna konin dingdoh utin, kipatdoh utin, Pakai lungdei lam chu ipi ham ti hol taute, ti tuni phat na kahin seinom hintin, achaina dingin vahchoi la khat hin sang kating. Idam lai niu phat chomcha ti la hin sang e. Tekei chan ngai un lang. Idam lai ni phat chomcha hi, meivah ding ahitai. Sopi kingai lhon ka um tapoi. Tuni jan phatna video chomcha Pakaiyin athi dingsa, amang dingsa, ahinna lhagao eibuhkhumpi kit na, tuni jan phatna ka testimony ho kahin seidoh na le kahin phondoh na video isinai chan chung hintin, angai ho jouse Pathen in lungthim sung cheh uva phattheina muchi pha bung in ihin tohpeh u hen lang, tua le tahsa lhagao lama Pakai Pathen lungdei lama hinkho mang cheh dingin Pathen in phatthei bohpeh u hen lang, tuni jan phatna video in simnau apatna patna achaina chan gei ngailutna neitah in vetpeh ho, ka nam mite ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, Aban video phat le Pathen in damsel a ikimuto kitna thei dingin damna eipeu hen lang, tuni jan phatna Pathen lungdei lam iseidoh ho chu ichan cheh uva ding Pathen in mal eisompi tauhen. Kakipah e. Damsel sel u hitin, aban video phat le kimuto kit taute.